Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie mikrofon firmy Novox NC1. Więc co? Otwierajmy. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Mamy już odpakowaliśmy. No i myślę, że teraz zobaczymy, jak się prezentuje wewnątrz. Okej, dobra. Mamy tutaj mały statywik w środku. Tu jest kabel do mikrofonu. I szczerze wydawało mi się, że mikrofon jest troszkę większy, a jest naprawdę mały. Tak naprawdę mieści mi się w ręce. Ale naprawdę jest ciężki dosyć. No i tutaj mamy jeszcze do mikrofonu. Dobra, więc myślę, że jak zmontuję to wszystko, to pokażę Wam, jak to wygląda mniej więcej. Lions gonna come. Więc teraz słyszycie mnie z mikrofonu Novox NC1 i żeby nie było nudno, przeczytam wam wierszyk. W całym domu już od rana jest afera niesłychana. Na podłodze obok biurka 3 leżały ptasie piórka. A gdzie ptaszek? Właśnie gdzie? Gdzie biedaczek podział się? Może w chwili tej radości chciał skorzystać raz z wolności, lecz nikt okna nie otwierał i stąd właśnie ta afera. No bo gdyby je otworzył, to by sobie ptaszek pożył. A tak kot niby leniwy leży syty i szczęśliwy. Ja mam nadzieję, że ten pierwszy unboxing Wam się podobał. Możecie go ocenić, napisać miły komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, piąteczka. Let's all take a ride. Savannah.